Família Comprometido, fazer o cover do C4 Pedro, Baby Tu Sabes. Por isso espero que vocês gostem. Sabes que és o meu amor, é. Apesar de não seres a mais bonita, eu não te trocarei por outra mulher. Existem qualidades que você tem que as outras não compreendem, porque elas não sabem bem. Não é diamante, mas brilhas em mim. Se depender de mim, nunca teremos fim. Oh não, porque eu te amo. Bem do jeito que você é. Ai, não, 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 não. Então não muda nada, porque eu te amo assim. Bem do jeito que você é. Então não muda nada, porque eu te amo assim. My baby, tu sabes que apesar de não seres a que todos querem, tudo que eu quero você tem. Yeah. Eu não sei porque você não vem. Eu fico louco quando eu não tô contigo. Nasci pra ser teu e tu pra ser minha. Bem do jeito que você é. Ai, não, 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 não. Então não muda nada porque eu te amo assim. Bem do jeito que você é. Então não muda nada porque eu te amo assim. Quem que é bom desde tempo canequinha. Pessoal, nhos ser bem-vindo ali na canal, nhos bata deixa gosto, nhos partilha esse momento. Nos trazendo Soraya Ramos. Opa, Soraya, Soraya Ramos das antigas, não seria já alguns vídeos dele. Espero que gostem, deixem no comentário o que está desse artista. Para fortalecer esse novo projeto, esse álbum, que se chama Cocktail, que essa te roda, que ela é Soraya Ramos. E se eu não posso dançar com ninguém? Só ela e eu. Se não és ela, nem pensa em chamar alguém. Porque eu só danço com a minha baby. Não é pra bacalhar. Vais-me desculpar. É que eu não posso dançar. Senhora, não leve mal, não é por mal. Mas essa música é dela. Aquele beijinho de Soraya Ramos das antigas, ainda espera-me nhos te like. Exatamente. Gosto de um ele listen estilo gang. One, two, three, four. I did Você fazer música de Rihanna, Man Down, sim. Me to ease the life, I know I wasn't right. I can't sleep it up, leave it on my mind. I need to be forced out before rise by. What started up on a simple altercation turned out to a real situation. Me just thinking of the time and I'm facing makes me wanna cry. 'Cause I didn't mean to, yeah. Could have been somebody's son. And I took it as well. I put it that gun. Rum pa pa pum, rum pa pa pum, rum pa pa pum. Man down, rum pa pa pum, rum pa pa pum, rum pa pa pum. Oh, my mama, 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 I just shot a man down in Central Station. Trying to be a crowd. Oh, my mama, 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 I just shot a man down. Look, I never thought I'd do it. I never thought I'd do it. I never thought I'd do it. Yeah. Oh gosh, whenever happened to me, whenever happened to me, whenever happened to me. Yeah. Why drink up, me drink up, me drink up, me drink up. And nigga, nah, the life so soon, and I pull it. Ramos. Desta vez vamos apresentar um cover em português, Sam Ralph, Quero-te de Volta. Yo, txeka, txeka Lisandro, yo. Lisandro, Licinho, credo. Sempre gato ou não? Kel punk també ka pode fika di tras. Ser humano só valoriza quando perde. À toa te perdi, agora penso se eu soubesse. Não te trataria mal. Não seria um Animal. Enquanto eu dava torto, davas amor incondicional. Roubei-te praticamente uma vida. Com falsas promessas e mentiras. Arranquei o teu sorriso. Dei-te sofrimento. E o amor sinistro. Mas agora Estou aqui diante da tua porta. Não sai daqui bem nem a Força. Enquanto tu não Dizes que eu posso voltar. Então, baby, chega. De tanto drama, eu sei que tu também sentes a minha falta. Então, Diz-me volta para casa. Então, Diz-me volta para casa, baby, chega. De tanto drama, eu sei que ainda está vazio o meu lugar na tua cama. Então, Diz-me volta para casa. Então, Diz-me volta para casa. Errar é humano. Fogo, menino ali, menino ali é dura bom, go. A sério que menino ali é dura bom no mundo, menino. Menino ali é dura na bom no mundo. Sério, sério, Da sério. Cataleia, dava tudo. Por isso é que Agora ela vai cantar Cataleia, dava tudo. Uau, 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 uau. Oh. Uau, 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 uau. Oh. Classic. Eu me lembro bem que seu beijo fazia como se eu não tivesse tocando no chão. Me punha a flutuar. Esse toque teu me deixava arrepiada um pouquinho. Eu, menina ali, bom, desde que esse tempo que tá fazer cover que as artistas que te admira, você entende? Soraya Ramos, Soraya Ramos, Soraya Ramos, it's bom, ela é boa. Para fanhoso também, a Soraya Ramos lança música novo. Quinta pertagem absoluta agora, um cheirinho. Me deixa, ou deixa-me, ou me deixou. Música bem brasileirado, para poder. Mas nós artistas também se tá querer conquistar outros mercados, entende? Então é trazer um registro bem a brasileiro, a estilo brasileiro e, yep. E projeto Cocktail, nós que ainda que descobre já está tudo na plataformas digital. A mim acaba de consumir também. Eu acho que é 15 músicas que fazem parte desse álbum Cocktail. Tem algumas participação. Um deles é Apology, também Nani, e outro também nome é Fajão. Nani não, Neni, assim. Também tem aquela música Buca, Buca Vale Nada! Acho próprio que aquele música que tá abre aquele disco lá. Se não estou em erro. Exatamente. Então, se passa na Spotify, se vai ouvir. Videoclipe de, me deixou, já está nesse canal na YouTube. Ok? Nós que é fã, nós vai suporte, nós vai comenta e que nós fica direto, no te checa no próximo opportunity. Ok, pessoal? Esse é Television, One Love, é nóis. É nóis.